បាទជំរាបសួរទូរទស្សនិកជនជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីជួបជាមួយនឹងខ្មែរ TV នាសប្តាហ៍នេះបាទជារៀងរាល់សប្តាហ៍ឬក៏ជារៀងរាល់ពេលវេលាយើងតែងតែមាននាំមកនៅកូនខ្មែរយើងឬក៏ប្រជាជនខ្មែរយើងដែលមានទេពកោសល្យខ្ពស់ហើយដែលបានជួយនៅក្នុងសង្គមយើងនៅកន្លែងណាខ្លះទីកន្លែងណាខ្លះបានធ្វើអ្វីខ្លះតែថ្ងៃនេះយើងបដូរបរិយាកាសបន្តិចដែលយើងមានជនជាតិអាមេរិកម្នាក់ដែលបានធ្វើការជាមួយនឹងកូនខ្មែរយើងជាច្រើននៅសាលាទីក្រុងឡងប៊ិចបាទហើយថ្ងៃនេះយើងបានអញ្ជើញគាត់មកចូលរួមសួរគាត់ខ្លះថាតើគាត់បានធ្វើអ្វីខ្លះហើយនឹងគាត់នឹងមានគម្រោងអ្វីខ្លះតទៅមុខទៀតបាទហើយដូច្នេះសូមបង្បាយអារម្មណ៍ទូទាំងជនមកជួបជាមួយនឹងលោក John McGinnis ថ្ងៃនេះហើយនឹង Cesar Armendariz បាទហើយនឹងយើងចង់ពិភាក្សាជាមួយគាត់បន្តិចបន្តួចដើម្បីឲ្យបានដឹងថាតើគាត់មានគម្រោងអ្វីខ្លះហើយគាត់បានធ្វើអ្វីខ្លះបាទហើយដូច្នេះសូមបង្បាយអារម្មណ៍ទូទាំងជនមកជួបជាមួយនឹង John McGinnis បាទ Hello John, how are you? សុខសប្បាយ Hello. Thank you very much. Can you introduce yourself to the audience, please? Yes. My name is John McGinnis, and I'm a member of the Long Beach Unified School District Board of Education. And I've served on the board for a little more than 8 years now, and I'm going to retire from my position on the board in July of this year. So I will have served 8.5 years on the Board of Education. Okay, great. Thank you. We're going to have Doctor translate that. ចាជំរាបសួរទូទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះខ្ញុំមកជាអ្នកបកប្រែឲ្យដល់លោក Tony ហើយនិងលោក John McGinnis ហើយគាត់បានមានប្រសាសន៍ថាគាត់ជាអ្នកបម្រើគេហៅ Board of Education នៅទីក្រុង Long Beach គឺថាជាការមុខការងារមួយយ៉ាងសំខាន់អស់រយៈពេល8ឆ្នាំកន្លះហើយគាត់ជិតចូលនិវត្តន៍ហើយដូច្នេះគាត់មកដើម្បីនឹងចែកចាយអំពីសកម្មភាពដែលគាត់បានធ្វើហើយមានផលប្រយោជន៍អ្វីខ្លះសម្រាប់ប្រជាជននៅទីក្រុង Long Beach. Cesar, can you introduce yourself to the audience, please? Sure. Hello, it is an honor to be here. My name is Cesar Armendariz, and I am a high school teacher. I came to the United States when I was 10 years old. I was born and raised in Ecuador. And when I came to the United States, I had a community of people around me to help me out. Especially I didn't speak the language, and I had English teachers that would push me and support me all the way through. And so I decided to become a teacher like them. And so right now I'm teaching high school at Downey High School. I'm teaching world history, AP European history. And I've been a coach and advisor, and I'm looking for more ways to serve my community. One of the ways that I'm looking to serve my community is by stepping in as the next school board member. And that's what I hope to do in the next few weeks. ចាគាត់លោកគាត់ឈ្មោះ Cesar Armendariz គាត់បានកើតនៅស្រុក Ecuador ហើយគាត់បានមកសហរដ្ឋអាមេរិកនៅអាយុ10ឆ្នាំហើយគាត់ថាការជីវិតរបស់គាត់មករស់នៅទីនេះមានសកម្មភាពដែលគេមានជាសង្គមដែលបានចូលរួមហើយជួយគាត់ជាច្រើនហើយដូច្នេះគាត់ក៏បានខ្លាយខ្លួនទៅជាអ្នកលោកគ្រូហើយបានបង្រៀននៅ High School Downey ហើយគាត់ក៏បានបង្រៀនដល់ពួកសិស្សជាច្រើនហើយគាត់ក៏ធ្វើជា coach អ្នកបង្ហាត់កីឡាជាដើមផងដែរហើយដូច្នេះហើយបានជាគាត់ចង់ជួយទៅដល់សង្គមវិញដោយចូលរួមនៅក្នុងគេហៅBoard of Education គឺថាការខាងសិក្សាហើយគាត់នឹងចាំបីនឹងចូលពេលលោកគាត់ចូលនិវត្តន៍ទៅលោកចង់ចូលនិវត្តន៍ទៅគាត់នឹងចង់ប្រណាំងប្រជែងជាមួយក្នុងការគេហៅបោះឆ្នោតដើម្បីនឹងជួយសង្គមនៅទីក្រុង Long Beach ជំនួសលោក John. Thank you very much for coming to our studio and talk to us today. Thank you very much. ខ្ញុំចង់សួរថាភាគច្រើនខ្មែរយើងអត់ដឹងថា school board នឹងជាអ្វីទេ school board នឹងជាអ្វីហើយ board of education ជាអ្វីគាត់ធ្វើអីខ្លះនៅក្នុងកិច្ចការហ្នឹង ចានេះជាសំណួរល្អ This is a very good question. Most of us don't know or have the knowledge of what is a school board. What do you do as a school board member and what are its function and how does that benefit us, the community? Thank you. A school board member is elected from the people. They're a community person who lives in the city that the district is in, the school district is in. And there are 5 of us on the Long Beach Board of Education. And we're elected from 5 different neighborhoods in the city. So my area is the downtown area. It's Area 3. And that happens to be the area that Cambodia Town is in. So Anaheim Boulevard running from Alamitos down to Redondo is an area that I cover, and that's largely most of Cambodia Town. So that's why this show is of interest to me, because many of the students in our community, in our school district, live in the area that I serve.
We're going to have her translate Yeah, real quick. So គាត់ថានៅក្នុង this is a whole entire Long Beach that's divided into the 5 Yes, areas. Okay. yes. គាត់ថានៅទីក្រុង Long Beach គឺជាកន្លែងមួយដែលគេបានចែកទៅជា5ផ្នែកហើយមួយផ្នែកហ្នឹងមានអ្នកដែលគ្រប់គ្រង5នាក់គាត់ជាម្នាក់នៅក្នុង5នាក់នៅក្នុងគេហៅចកោមដែលគេហៅក្រុម Board of Education ហ្នឹងដែលអ្នកត្រួតត្រាខាងការសិក្សាខាងការបង្រៀនហើយគាត់ថាគាត់កន្លែងដែលគាត់គ្រប់គ្រងគឺវាបានមានដើមដែនអញ្ចឹងលោកជាដែនព្រំដែននៅក្នុង Cambodia Town ក្រុងខ្មែររបស់យើង Cambodia Town ហ្នឹងវានៅក្នុងកន្លែងដែលគាត់ត្រួតត្រាដូច្នេះហើយបានគាត់មានចាប់អារម្មណ៍ចង់មកកន្លែងខ្មែរ TV ដើម្បីនឹងនិយាយអំពីតើអ្វីជា Board of Education អ្វីជាក្រុមដែលកិច្ចការងារដែលក្រុមរបស់គាត់ដែលកំពុងតែធ្វើហើយគាត់មកដើម្បីនឹងចែកចាយព័ត៌មានដល់យើងនៅថ្ងៃនេះហើយគាត់ថានៅមានកូនសិស្សជាច្រើនដែលបានរៀននៅក្នុងទីក្រុង Long Beach គឺនៅក្រោមការត្រួតត្រារបស់គាត់កូនក្មេង Cambodia កូនក្មេងខ្មែរ So the responsibility of the Board of Education is to hire the superintendent who runs the whole district, and then our job is to adopt the budget and make sure the money is spent appropriately on educational purposes, and then to adopt policies that guide the teachers on what is taught and what the curriculum will be. So we are a governance body that oversees the policies and the budget of the district. ចាដូច្នេះមុខងាររបស់គាត់ទាំង5នាក់នេះគឺជាការមួយសំខាន់ពីព្រោះនៅគេជាអ្នករៀបចំឲ្យមានកម្មវិធីយ៉ាងណាសម្រាប់គ្រូបង្រៀននេះកិច្ចការទី1គឺថាគេថាគ្រូត្រូវបង្រៀនតាមសាលានីមួយៗហ្នឹងមានផ្នែកត្រឹមត្រូវយ៉ាងណាច្បាប់យ៉ាងណាដែលគេជាអ្នកបង្កើតច្បាប់ជា governance ជាអ្នកបង្កើត create the laws and policy ច្បាប់ត្រឹមត្រូវរៀបចំឲ្យសាលាមានលំដាប់ធ្នាប់ល្អហើយការមួយទៀតសំខាន់គឺគេអ្នកដែលជ្រើសរើសរកអ្នកដែលហៅ superintendent អ្នកដែលត្រួតត្រាសម្រាប់ត្រួតត្រា all the teacher right the supervisor of all the teachers the superintendent គឺគេនឹងរកអ្នកមួយដែលគេឲ្យធ្វើការដើម្បីនឹងត្រួតត្រាចំពោះគ្រូទាំងអស់និយាយខ្មែរទៅដូចចាងវាងធំមួយទៅ Yes that's true ចាងវាង that's the name ជ្រើសរើសចាងវាងធំមួយទៀតហើយគាត់គណៈខាងគិតគូខាងលុយកាក់ទៀតចាហើយអ្នកដែលត្រួតត្រាមិនត្រួតត្រាបានលុយពីរដ្ឋពីលើមកគេត្រូវថាត្រូវចាយលុយហ្នឹងឲ្យចាយល្មិចឲ្យល្អកុំឲ្យចាយខ្ជះខ្ជាយOh, okay. No wasteful spending. Pardon? Yeah. No wasteful spending. And so we run for election, we're voted in, and then we have to run every 4 years. We have to be re-elected every 4 years. Okay. ហើយចំពោះការងាររបស់ពួកគាត់គឺថាត្រូវបោះឆ្នោត4ឆ្នាំម្ដង4ឆ្នាំគឺថាអ្នកប្រជាជនរបស់យើងដែលនៅទីក្រុង Long Beach នេះគឺអ្នកទៅបោះឆ្នោតឲ្យពួកគាត់នៅក្នុង Area 3 ហ្នឹង Yes. Oh, okay. ដូច្នេះបើយើងដែលនៅក្នុង Area 3 ហ្នឹងមានទទួលបានបោះឆ្នោតមកហើយចាពេលណាយើងនៅពេលយើង is it that they can vote by they go to the poll right there's a special election គាត់ថា4ឆ្នាំយើងទៅបោះឆ្នោតម្ដង it's like is it the general what do you call the general election you vote by area so only the people who live in downtown area 3 can vote for the candidate who serves area 3 okay it's different than the other bigger election because they know yes it's different from mayor ចាដូច្នេះមិនមែនថាបោះឆ្នោតដោយពួកចៅហ្វាយក្រុងថាពីណាឲ្យតែនៅ Long Beach បោះឆ្នោតឲ្យចៅហ្វាយក្រុងមួយណាដែលរត់សម្រាប់បោះឆ្នោតគឺថាចំពោះគាត់យើងមានព្រំដែនរបស់គេដែលថាគាត់និយាយអំពីផ្លូវ Alamitos ទៅដល់ Redondo ហើយវាតាក់ទងជាមួយអាហារដែលគាត់និយាយទីក្រុងខ្មែរហ្នឹងអ្នកដែលនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងឲ្យបោះឆ្នោតឲ្យពួកគាត់ដូច្នេះវាសំខាន់ដែលយើងដឹងថាតើពីណាអ្នករត់ប្រជែងខ្មែរគេថាម៉េចអ្នករត់មិនហៅរត់នៅខាងខ្មែរថាម៉េចប៉ុណ្ណឹងប្រជែងដាក់ឈ្មោះអ្នកដែលចាអ្នកដែលត្រូវបោះឆ្នោតចង់ឲ្យជាប់មុខងារហ្នឹងគេនឹងមានការបោះឆ្នោតហ្នឹងយើងឲ្យស្គាល់ថាគាត់មានកំណត់អីខ្លះចឹងណាសូវសំខាន់ដែលយើងឲ្យដឹងអ្នកទទួលបោះឆ្នោតគេហៅថាបេក្ខជនអូខេបេក្ខជនចូលឈ្មោះI'm learning new words បេក្ខជនចូលឈ្មោះបោះឆ្នោតបាទបេក្ខជនចូលឈ្មោះបោះឆ្នោតចា the candidate so ចុះមានអូខេគាត់អ្នកខាងធ្វើរៀបចំរបៀបសិក្សាចានៅក្នុងហ្នឹងមានកូនខ្មែរយើងច្រើនតើគាត់មានបានយល់ឧទាហរណ៍ថាតើគាត់រៀបចំឧទាហរណ៍ថាកូនខ្មែរយើងជួនកាលវាអត់សូវចេះជាភាសាច្រើនមិនចឹងថាតើគាត់ដឹងថាតើគាត់ពេលគាត់រៀបចំសិក្សាហ្នឹងតើត្រូវយើងធ្វើអ្វីខ្លះដើម្បីដូចថាចំពោះ second language ESL ចា
trong rap côn sơ sầm the ESL Yeah. You'll him yeah. Yo, I will. I will answer. Okay. So he said that as a board educate, as a board, what do you call board member, Yes. and because a lot of the area that you oversee involve a lot of the Cambodian students. He wanted to know, do you have an idea, or how do you know what are the needs of the Cambodian students? What are their challenges? Or what do you hope to see for them? And he was asking about such as program as ESL, or Yes. what kind of programs? What do you envision? What have you done for the community? Well, the first way that you meet the community is when you run for school board. And this is why it's important that you get elected, because you walk through the neighborhoods and you knock on the doors and you meet people. And then once you are elected, then you could continue to get yourself involved in neighborhood organizations and community nonprofit organizations. So I have also served on the United Cambodian Board for a short time and learned a number of the leaders in the Cambodian neighborhood that way. Okay so you ចាលោកគាត់និយាយថាពេលណាដែលគាត់ចង់ដឹងថាតើយើងមានការត្រូវការអ្វីខ្លះចំពោះប្រជាជនខ្មែររបស់យើងគាត់បានគាត់ថាគាត់បានចំណាយពេលដើរតាម neighborhood តាមផ្ទះគួរទ្វារ plus ណែនាំឲ្យគេស្គាល់ខ្លួនគាត់ថាគាត់ជានរណាហើយគាត់មានអ្វីដែលគាត់មានកំណត់អីចង់ធ្វើសម្រាប់សង្គមមិនតែប៉ុណ្ណោះគាត់ធ្លាប់បម្រើនៅជាមួយសមាគមខ្មែរយើង UCC ដើម្បីឲ្យជួបហើយនឹងក្រុមផ្សេងដែលជួយសង្គមអត់យកកម្រៃដោយ non-profit ដើម្បីឲ្យដឹងថាតើសង្គមមួយហ្នឹងមានប្រជាជននៅ community សង្គមរបស់គេនឹងត្រូវការអ្វីខ្លះហើយដូច្នេះគាត់រៀនឲ្យចង់ដឹងថាតើការត្រូវការនឹងមានអ្វីខ្លះដោយតំណែងតំណងយ៉ាងដូចនោះឯងបើអញ្ចឹងគាត់បានជួយប្រជាជនខ្មែរយើងដែរក៏ប៉ុន្តែមុននឹងយើងឲ្យគាត់ឆ្លើយម្ដងទៀតយើងសម្រាប់ឲ្យ flat សិនពេលត្រឡប់មកវិញយើងនឹងឲ្យគាត់ continue We're going to take a quick break and then when we come back we want you to continue Okay great Thank you very much ពីកម្មវិធីសូមសម្រាប់ឲ្យ flat សិនបាទសូមស្វាគមន៍ត្រឡប់មកវិញបាទ John can you continue please Yes you asked about language and English language learners and it's one of the reasons I'm glad to be here is to praise the Cambodian community because the strongest support students get in school comes from their families and it is a testament to the Cambodian families in our school district that Cambodian students in our school district are performing better in English language than the rest of the students from any other group. So, for example, they are 10% ahead in English. This was in 2014, and that continued through this year when they went 12% ahead of other students. This means that 60% of Cambodian students are proficient or better in English language, while only 48% of the rest of the school district is. Okay, so let me translate. ចាដូច្នេះទស្សនិកជនខ្ញុំសូមសរសើរជាមួយគាត់ថាគាត់មានអំណរដែលមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនេះហើយគាត់ចង់មកខ្មែរ TV ព្រោះគាត់ដឹងថាខ្មែរ TV ជា TV មួយដែលប្រជាជនខ្មែរយើងអាចមើលហើយដឹងដំណឹងបានហេតុអ្វីមកគាត់ចូលចិត្តមកដើម្បីនឹងចែកចាយដំណឹងនេះមួយគឺថាគាត់សរសើរថាក្រុមគ្រួសាររបស់ប្រជាជនខ្មែរយើងអាចចូលចិត្តគ្រប់គ្រងfamily គ្រួសារកូនធ្វើម៉េចឲ្យតែកូនបានរៀនសុខចិត្តម្ដាយឪពុកចាឲ្យខំរៀនហើយម្ដាយឪពុកជួយហើយលោកយាយលោកតាជួយពីក្រោយមែនណាហើយដូច្នេះហើយគាត់ក៏បានថាបើគាត់គេប្រៀបប្រដូចទៅនិស្សិតផ្សេងទៀតដែលអត់ចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសដែលកំពុងតែរៀនអង់គ្លេសជាភាសាទី2គឺថាខ្មែររបស់យើងកូនប្រជាជនខ្មែរយើងកូនសិស្សរបស់ខ្មែរធ្វើល្អមែនតើគឺគាត់ថានៅ2017នៅ2012គាត់ថាប្រហែល2014នៅ2014 10% គឺថាល្អលើសគេ 10% ហើយឥឡូវឆ្នាំនេះគាត់ថាលើកទៅដល់ 12% ហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះគាត់ថាគាត់ឃើញថាអាហ្នឹងដោយសារលទ្ធផលប្រយោជន៍មកពីដែលគ្រួសារជួយគ្រប់គ្រងពីក្រៅគ្រប់គ្រងកូនចៅពីក្រៅ And the same goes for math skills. When we test them in 3rd grade, 8th grade, and 11th grade, Cambodian students do better than the rest of the students in the district on math in all those grades as well. ចាហើយមួយទៀតដែលគាត់ចាប់អារម្មណ៍គឺថាការបូកលេខដកលេខចែកលេខគឺជាវិជាបទមួយពិបាកមែនតើខ្មែរហៅម៉ាត់ហ្នឹងមិនម៉ាត់ណាម៉ាត់នឹងបារាំងហ្នឹងបារាំងប៉ុន្តែខ្មែរយើងហៅម៉ាត់ចាដូច្នេះគាត់ថាអាហ្នឹងជាការមួយពិបាកប៉ុន្តែបើគេធ្វើតេស្តគេ
ពីក្រេដទី3ទី8ហើយពីថ្នាក់ទី11ឃើញថានិស្សិតខ្មែរល្អមែនតើធ្វើល្អជាងគេកូនសិស្សខ្មែរកូនសិស្សខ្មែរនិស្សិតកូនកូនសិស្សខ្មែរធ្វើល្អមែនតើចា And I believe this is to the a testament to the families, because part of the reason they do better is that they attend better than the rest of the district. They miss less school, they graduate at a higher rate than the rest of the district, and this is all a testament to the families that support their children and make sure they do well in school. ហើយគាត់ថាដោយសារដែលការជោគជ័យកូនសិស្សដែលរៀនបានល្អនោះគឺមកពីការដែលពុកម្ដាយបានបង្ហាត់បង្រៀនឲ្យកម្លាចិត្តឲ្យទៅរៀនពីគាត់ថាឲ្យកូនសិស្សយើងនោះខំចិត្តដែលលើកទឹកចិត្តឲ្យទៅរៀនពីព្រោះអត់អាប់សិនអត់នៅឈប់នៅផ្ទះច្រើនដូចគេផ្សេងដូច្នេះបើយើងខិតខំទៅរៀនយើងរៀនទៅបានចំណេះច្រើនដូច្នេះដល់ពេលគេធ្វើតេស្តយើងវាល្អដូចអញ្ចឹងឯង Yeah ល្អច្រើន Yeah That's very good Yeah So basically overall I was speaking in English. That's okay. That's why then I translate in Khmer. Either way. កូនខ្មែរយើងនៅទីក្រុងឡង់បិចហ្នឹងកូនសិស្សខ្មែរយើងនៅទីក្រុងឡង់បិចហ្នឹងធ្វើអ្វីៗបានគ្រាន់បើជាងគេភាសាអង់គ្លេសហើយនឹងរៀនម៉ាត់ផងគ្រាន់បើជាងក្មេងៗផ្សេងៗទៀតនៅក្នុងហើយបានរៀនចប់ graduate បានន័យថារៀនចប់សាលា high school is it you do the high គាត់ធ្វើសាលា high school ឬក៏ពីធម្មតាចា So what level of from what grades to what grade do you oversee as a board of education to 12 From preschool before kindergarten all the way to 12th grade តាំងពីកូនងាវទំចេញមកទៅរៀន preschool ហ្នឹងដល់ថ្នាក់ទី12 Yeah បើអញ្ចឹងបានន័យថាកូនខ្មែរយើងចាប់ពីរៀនរហូតឡើងរហូតដល់ចប់បានន័យថាចប់បានច្រើនជាងគេ high school គាត់ចប់បានខ្ពស់ជាងគេ So you want to know that we do the Cambodian students have a higher rate of graduation Yes they do ខ្ញុំភ្លេចបកពេលកន្លែងថាគាត់ថាការមួយដែលសំខាន់យើងដឹងហើយតែភាគច្រើនរៀនអត់ចប់ធ្លាក់ចេញពី high school មិនចឹងអត់ការងារកំបានអីចឹងដល់ college ក៏ទៅថាក៏ប្រៀបបដូរទៅភាសាផ្សេងភាសាខ្មែររបស់យើងរៀនបានល្អចប់ high school ច្រើនជាងគេ And this is particularly significant because Long Beach Unified School District is the third largest school district in the state of California. It's one of the largest urban school districts in the state and in the country. Wow. So in a school district that has over 75,000 students, many of whom are living in poverty, this is a difficult environment, but the Cambodian families make sure that their children go to school, do their homework, and do well in school, and graduate and go to college. And so they're very successful. Yeah, and I think this is very important because a lot of the Cambodian people, we came from, as you know, a very hard past, and sometimes we felt like, you know, we are not achieving as much as we can be, and we always hear negative things about our people in a way, but this is a refreshing, you know, news to hear, and it's an encouragement for them to hear that, you know, from the Board of Education who oversee the education can see the success that they can have because of the family support. So I think I'm going to translate that and make them very proud. ចាដូច្នេះខ្ញុំបាននិយាយជាមួយលោកយើងដឹងហើយប្រជាជនខ្មែរយើងភាគច្រើនយើងជាមនុស្សមួយដែលតែលំតូនខ្លួនតែថាឲ្យយើងអត់សូវល្អដូចគេទេគេគ្រាន់បើជាងយើងហើយយើងជាជនភៀសខ្លួនហើយក៏មានអ្នកខ្លះគេថាអូពួកយើងជនភៀសខ្លួនអត់បានកែអ្នកខ្លះសិតតែស៊ីលុយរត់អីចឹងទៅការពិតទោះបីជាអ៊ំចាស់មកពុកម្ដាយស៊ីលុយរត់មែនប៉ុន្តែគាត់មានកំណត់ជួយដល់កូនឲ្យគ្រប់គ្រងគ្រួសារហើយជួយចេះចិញ្ចឹមបីបាច់រក្សាកូនទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បីឲ្យបានរៀនល្អហើយដូច្នេះយើងឮពីគាត់ដែរគាត់ជាអ្នកសំខាន់ដែលពី Board of Education member ដែលគាត់ឃើញគាត់5នាក់គាត់ត្រួតត្រាទីក្រុង Long Beach ទាំងអស់ហើយគាត់បាននិយាយទៀតថាទីក្រុង Long Beach ជាទីក្រុងយ៉ាងធំទីលេខ3បើគេក្នុង State California យើងសាលា Long Beach គឺលេខ3ហើយកូនសិស្ស75,000ឬមួយក៏75,000ចា75,000ដែលមាននិស្សិតហ្នឹងកូនសិស្សហ្នឹងហើយយើងធ្វើល្អមែនតើជាកូនខ្មែរចាកូនខ្មែរធ្វើល្អជាងខ្សះគេផ្សេងហើយនេះហើយយើងដឹងថាឪពុកម្ដាយដែលយើងអត់តាមដឹងលោកអ៊ំលោកពូលោកតាលោកយាយគេហៅឲ្យផ្ទះដៃគេហៅ give yourself a hug គេមិនខ្មែរចឹង pat in the back អោបខ្លួនឯងឲ្យមេដៃខ្លួនឯងល្អលើកដៃមេដៃខ្លួនឯងពីព្រោះការដែលជួយប្រយ័ត្នប្រយែងឲ្យកូនយើងខំទៅបខំទៅលោកថាបខំទៅរៀននោះខ្ញុំថាកម្លាយថាបខំកូនស្រុកនេះវាជួយថាយើងបខំវាថាយើងជួយលើកទឹកចិត្តវាឲ្យទៅរៀនម៉ែឲ្យសឹកចិត្តទៅលក់ដូណាត់ clean ផ្ទះទៅផ្សារលក់អីឲ្យធ្វើម្ហូបធ្វើឲ្យកូនដើម្បីឲ្យកូនបានរៀន
chia ca một dạng là o bị prua là tập po việc bằng hai ai khơi đấy mà nhưng chả tham món đấy cái miên lệ miên bộ miên bông bẩn tụ ấy chạy ở dương khơi tôi nhắc nhầm xong ai ở tại đại chương đò về trên khmer dương lực thực chất khất không tự tiện chuyên chấm bậy bạch dễ xa côn chào dương đầm bậy ở anh cột bọc khmer rất là lực lắm ai mà miền doctor khmer chứ đang ai miền net TV cho nó được lực thì lực Tony cho ai đã thôi doctor ra đôi doctor Lee cho hai chưa thành công vậy bạn cho nó được doctor Lee cha so we're gonna talk to Cesar real quick oh ច្រឡំអត់ដូច្នេះយើងនឹងនិយាយជាមួយលោក Cesar បន្តទៅនេះខ្ញុំចង់សួរថា Cesar គាត់ចង់ចូលមកក្នុង Board of Education ហ្នឹងតើគាត់មានបានរៀបចំគម្រោងអ្វីខ្លះដែលនឹងចូលមកជួយនៅក្នុង Board Education តទៅមុខទៀតចាSo he wanted to know is your wish and desire to give back to the community because of what has been given to you and to replace Mr. McGinnis seat. So he wanted to know what have you prepared or what are your plans, I guess, what are your vision to bring about those changes or improve those changes or maintain at least what great accomplishment that he has been doing for the last 8.5 years or so. Yeah, well, first of all, it's going to be really hard to replace John McGinnis. John McGinnis has done an amazing job over the last 8 years, and so, but thankfully he has been a mentor for the past few months, and so I've been learning lots. And one of the things that I want to echo what John McGinnis said is that the role of the community is really, really important. And I honestly have not seen any other community as tight, as united as the Cambodian community. And that's really, really important in the field of education. So we have people like Sam and Susan Lohr, community advocates. We have the Khmer's Girl in Action. We have Dream Beyond Foundation, the Cambodian Association of America, Khmer Parents Association. So we have all these groups of people working together to ensure... Let's translate real quick. Okay. You go on. Okay, so លោក Cesar ក៏បានមានប្រសាសន៍ថាទី1គាត់មិនអាចយកតំណែងដូចថាធ្វើឲ្យល្អដូចលោក McGinnis ទេក៏ថាធ្វើអញ្ចឹងអត់កើតទេពេលលោក McGinnis ធ្វើបានល្អមែនទែនសាមែនទែនភាសាបាន he said you cannot play me maybe better he said joking but គាត់ថា That's a Cambodian saying by the way they just joke yeah so គាត់ថាប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់មានសំណាងដែលលោក McGinnis បានបង្ហាត់បង្រៀនគាត់នៅអ្វីដែលគាត់ធ្លាប់ចេះមានចំណេះប្រមាណក៏បានបង្រៀនដល់ Cesar ឲ្យដឹងថាតើត្រូវធ្វើដូចកម្ដេចខ្លះឲ្យមានការជោគជ័យនៅក្នុងពេលណាដែលយើងឡើងមកត្រួតត្រានៅក្នុងតំបន់ដែលយើងត្រូវគ្រប់គ្រងហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះគាត់ថាមើលមកក្នុងសង្គមខ្មែរយើងឃើញថាសង្គមខ្មែរយើងចេះជួបពួតដៃគ្នាយ៉ាងល្អយើងដឹងថា Khmer TV កាន់តែជួយសង្គមយើងមានតាំងពី Khmer Girl in Action Khmer Parents Association Dream Beyond ហើយនឹង what was the other one United Khmer Girls in Action, Dream Beyond Foundation, Cambodian Association of America, Khmer Parents Association. ចាហើយ CAA ដែលយើងដឹងហើយសង្គមសមាគមខ្មែរយើងមួយដែលគាត់ឃើញថាឯងតែពួតដៃគ្នាធ្វើកម្មវិធីសម្រាប់សង្គមរបស់យើងហើយដូច្នេះហើយការនោះដែលគាត់ចង់ echo មិន echo ណា echo មានន័យថានិយាយបន្តបំពងតម្លែងដូចលោកបាននិយាយថាសង្គមបំពងឡើងម្ដងទៀតឬមួយក៏និយាយម្ដងទៀតថាការសំខាន់គឺជាសង្គមដែលយើងពួតដៃគ្នាដូចជាក្រុមគ្រួសារដែលយើងមាននៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងដែលចេះជួយគ្នានោះហើយជាការសំខាន់ Yeah we're going to take a quick break and when we come back we're going to have you continue okay I know you got a lot to say but we're going to take a quick break បាទពីកម្មវិធីសូមសម្រាប់មួយ plate សិនបាទសូមស្វាគមន៍ត្រឡប់មកវិញបាទ Cesar can you continue please Of course, thank you. And so my point with mentioning those groups and those individuals is to say that, as the field of education keeps changing, because kids are always changing, it's important to work with those groups, with those individuals, to work with the kids. And so what I've been trying to do for the past few months is host parent and community meetings to bring their voices to the table. Because at the end of the day, when we set policies, it's really important that they're born out of their experiences. And so I make the commitment to really stay grounded in the community with all these groups, all these individuals and the students to make sure that we make policy that actually makes sense. ចាដូច្នេះគាត់ថាជាការមួយសំខាន់ដែលពេលគាត់ហឹកនេះគាត់ចាញ់តែមានរៀបចំឲ្យមានការប្រជុំដើម្បីឲ្យមានដាបេដាជាមួយនឹងនិស្សិតកូនរបស់គាត់ដែលនឹងមកចូលរួមក្នុងការប្រជុំពីព្រោះពេលណាគេរៀបចំច្បាប់ទម្លាប់អីសម្រាប់ក្បួនដើម្បីនឹងត្រួតត្រា
ខាងរៀនឬមួយក៏ធ្វើច្បាប់អ្វីមួយគឺជាការមួយសំខាន់ដែលលឺសំឡេងពីប្រជាជនដើម្បីឲ្យប្រជាជនពេលណាគេមានកម្មវិធីអ្វីដែលគេធ្វើដឹងថានេះជាកម្មវិធីរបស់ខ្ញុំមិនមែនថាកម្មវិធីគាត់នឹងអង្គុយលើហើយយើងប្រាប់គេឲ្យធ្វើនេះធ្វើនោះគាត់ថាគាត់ចូល grounded with them ដើម្បីចូលរួមពីអង្គុយជាមួយគ្នានិយាយជាមួយគ្នាសន្ទនាមួយគ្នាដើម្បីឲ្យកំណត់ចូលរួមគ្នាដើម្បីឲ្យធ្វើការនោះបានពុតដៃគ្នាធ្វើ And so, two big things that I want to champion are, first of all, I want to make sure that our kids with special needs and disabilities have a voice and that they have a champion in the school board. And so the reason why I feel that way is because as a teacher, I've seen students of all kinds of needs. And I also grew up with a younger brother who has Asperger's. And so I saw how much of a challenge it was for him to get his accommodations for the teachers and the schools to meet his needs. And so I want to make sure that they have a friend in the school board that's actually going to speak on their behalf. ចាទីមានចំណុចពីរដែលគាត់ចង់បញ្ចេញពីដួងចិត្តរបស់គាត់ដែលសំខាន់នៅពេលដែលគាត់ឡើងមកធ្វើក្នុងតំណែងនេះគឺថាទី1គាត់ចង់ឲ្យអ្នកជួយដែលនិស្សិតឬមួយកូនសិស្សឬមួយក៏កុមារាកុមារីដែលកើតមកអត់សូវគ្រប់លក្ខណៈខ្វះអ្វីមួយដោយថាគាត់មានប្អូនរបស់គាត់ដែលកើតមកគេហៅ Asperger syndrome មានន័យថាកើតមកអត់សូវស្រួលរៀនក៏មិនសូវប្រកែហើយក៏យើងថាជួនកាលអត់សូវគ្រប់ទឹកចាទៅអត់សូវគ្រប់ចឹងទៅពិបាកសម្រាប់ដឹងថាអ្នកដែលគ្រួសារ take care នោះមានការពិបាកដូច្នេះគាត់ចង់ឲ្យមានកម្មវិធីនៅក្នុងសាលាសម្រាប់ជួយដល់និស្សិតកូនសិស្សរបៀបនោះចឹងឯង And the other thing that I do want to mention is that I do have this passion also for early childhood education. So John mentioned that we go all the way to pre-K. As a matter of fact, we go all the way to newborns. So the district, other districts don't quite offer this, but we do. We offer services to newborns. And so I want to make sure that we expand that because the earlier we get the students, the further they go. So when we expand early childhood education, when there's 0 to 5, what you see is these students graduate at higher rates, they go to college at higher rates, they get suspended at lower rates, and so these are very important things that we can address when they are really young. Yes. So ចំណុចទី2មួយទៀតគឺទី1អ្នកដែលជួយដល់អ្នកមានត្រូវការសំខាន់អ្នកកើតមកអត់សូវគ្រប់លក្ខណៈមួយទៀតគឺថាឲ្យចង់គាត់ឲ្យមានកម្មវិធីមួយទៀតដែលគាត់ចង់បានមែនតើគឺថាឲ្យឃើញមានការរៀនសូត្រមុនអាយុហត់តែលឿនហត់តែឆាប់ផ្ដើមហត់តែល្អរៀនតាំងក្នុងពោះចា yes ដូចថាយើងដឹងថា preschool ដែលអាយុ3 4ឆ្នាំអីចឹងណាយ៉ាងច្រើន4ឆ្នាំទៅ5ឆ្នាំប៉ុន្តែគាត់ថាការស្រាវជ្រាវរបស់គាត់បានឃើញថាបើយើងចាប់ផ្ដើមរត់តែមុនដូចថា baby newborn តាំងពីកូនក្មេងចាតាំងពីកូនក្មេង0 to 5គេថាស្រាវជ្រាវឃើញទៅកម្មការមានការកម្មវិធីបង្ហាត់បង្រៀនពីអាយុពីម្ដង1ឆ្នាំដល់5ឆ្នាំពេលវាទៅអនាគតវារៀនបានប្រកែវាបញ្ចប់ការសិក្សាក៏ល្អហើយអត់មានបញ្ហានៅក្នុងដូចថាគ្រូទាស់ជាមួយគ្រូហើយគេធាក់ចេញពីសាលាអី kick out suspend អីចឹងណាដូច្នេះគាត់ថាបើវារៀនហត់ទៅឆាប់រៀនហត់ទៅឆាប់ល្អសម្រាប់ឲ្យមានអនាគតហត់ទៅល្អហើយគាត់ថាហ្នឹងជាគាត់ចង់ដឹងថាមាន champion ទាំងពីរនឹងឯងខ្មែរថាអ្នកដែលជួយគ្រប់គ្រងអ្នកដែលជួយជំរុញអ្នកដែលធ្វើឲ្យមិនឲ្យពួកនឹងឈ្នះ Try explaining the champion. I love it. Yeah, that was good. Okay, more? Go ahead, more. And ultimately, what you have with early childhood education is that parents also get the opportunity to then maybe further their education while their kid is, going to school at an early age, or they go and get jobs that then allow them to be with their kids afterwards. So this is really a family-centered approach because this allows parents to then have more quality time with their kids. Yeah. ដូច្នេះគាត់ថាមិនតែកម្មវិធីរបស់គាត់ដែលនឹងរៀបចំមិនមែនគ្រាន់តែជួយដល់កូនសិស្សទេប៉ុន្តែសង្ឃឹមថានឹងជួយដល់មាតាបិតាដែរដើម្បីថាកូនកំពុងតែរៀនទៅជាពិសេសទៅយ៉ាងក៏បានទៅកូនក្មេងពីមុនណាយើងពិបាកនៅមើលវាដល់ពេលបើមានកម្មវិធីឲ្យសម្រាប់កូនក្មេងពីអាយុក្រោម5ឆ្នាំទៅមកពុកម្ដាយអាចទៅរៀនខ្លួនឯងបានដែរដើម្បីអនាគតរបស់ពុកម្ដាយរឹតតែល្អផងដែរ That's great. It sounds like you have a really good plan to put into place. Let's assume that you're going to be a member of the board. You got voted in and now you are a board member. You want to execute your plan. But there are 4 other members that you have to convince them. So what can you do to help convince them to go with your policy? Because everybody would have different policy, right? Because they're representing different people, or I have no idea who they're representing, but
I'm pretty sure that no one has the same thing. So that someone might be coming and go against you. Did I speak? Yeah, Did I yeah, you're speaking in English That's okay. again. No. Ask and he answer, and then I summarize. Okay, Yes. perfect. And actually, that's a very good question. And I think that's something that a lot of people need to know, that when you elect somebody, you got to make sure that you elect somebody that can actually work with people. Because at the end of the day, you have one vote. And to make sure that you pass a policy, you need at least 2 other votes to go along with you, 3 out of 5. And thankfully, I've actually built good relationships with the board members already. And so I have been endorsed by 3 board members. And I can tell you, every one of those board members, all 5 of them, are professionals and they truly care about the kids. And so when you bring these ideas to the table, they're actually going to listen, and I'm going to listen to them because we have good intentions. And then from there, we build something together. Yeah. Okay, the doctor, now you have to translate. Yes, okay. ទៅបកប្រែទៅ បកតាមពី សំណួ សំណួ រ រហើយ ទៅ ទៅ ចម្លើយទៀត Okay so ទស្សនិកជនទាំងអស់ក៏លោកបានសួរថាអូខេល្អមែនបើលោកបានគេបោះឆ្នោតចូលឲ្យអង្គុយកន្លែងហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែគាត់តែម្នាក់ឯងឯងគេមាន4នាក់ទៀតតើគាត់ធ្វើដូចម្ដេចឲ្យគេ4នាក់ហ្នឹងស្ដាប់គាត់បានហើយគាត់ពីព្រោះលោកបានថាម្នាក់កំណត់ខុសៗគ្នាតើយើងធ្វើដូចម្ដេចឲ្យដឹងថាដែលយើងបើយើងជ្រើសរើសគាត់តើគាត់អាចជួយអ្នកដែលនៅក្នុងក្រុងខ្មែររបស់យើង Cambodia Town ឬមួយក៏អ្នកដែលគាត់ represent ហ្នឹងយ៉ាងណាគាត់ឆ្លើយវិញថាល្អសំណួរល្អពីព្រោះគាត់ថានេះជាការសំខាន់ពេលណាយើងជ្រើសរើសអ្នកណាឲ្យរត់ជាតំណាងរបស់យើងត្រូវឲ្យគេដឹងថាមនុស្សហ្នឹងមានទឹកចិត្ត care I think I see your passion just like I know because you have to care that's important ដែលយើងមានទឹកដាក់ទទួលដូចថាជួយមានទឹកចិត្តជួយយកចិត្តទុកដាក់ជួយចាហើយគាត់ថាចំពោះគាត់ជាមនុស្សមួយអាចចេះនិយាយហើយសន្ទនាជាមួយគេបានអាចនឹងធ្វើការជាមួយគេផ្សេងបានមិនការពិតទៅគាត់ថាមាន3នាក់ដែលគេបានគ្រប់គ្រងគាត់ទៅហើយ3នាក់នៅក្នុង5នាក់ហ្នឹងគេ3នាក់ហើយដែលគេគ្រប់គ្រងកំណត់គាត់ចូលចិត្តគាត់ហើយឃើញថាគាត់ល្អហើយគាត់ថាគេទាំងអស់គ្នា5នាក់ហ្នឹងគឺតែអ្នកដែលចេះដឹងមិនចេះតែខឹងឬមួយក៏អត់មានគឺមានកំណត់គិតដល់វែងឆ្ងាយដល់មនុស្សទូទៅមិនមែនសម្រាប់ខ្លួនទេដូច្នេះគាត់ថាជាការមួយសំខាន់ហើយគាត់នឹងអាចធ្វើការងារជាមួយគេបានហើយគាត់ជឿចិត្តថាមានមោទនភាពជឿថាគាត់នឹងអាចធ្វើការជាមួយអ្នកដែលនៅក្នុងកន្លែងបូតហ្នឹងដើម្បីនឹងធ្វើអ្វីតំណាងរាជយើងដែលប្រជាជននឹងរើសគាត់ប្រជាជនខ្មែរយើង Yeah did I capture it pretty much right And also I would like to add that it's important to recognize that as a classroom teacher I bring a voice that's actually needed right now in the board yes. Because we have some former teachers in the board but I think they taught about 30 years ago and so education has changed a bit since then and so I bring that experience that is needed to further the conversation in a way that maybe it wouldn't have otherwise. Yes, and I think I forgot one of the salient point is that គាត់នេះបាននិយាយថាដែលគាត់មានកំណត់អីចូលមកគឺថាការបង្ហាត់បង្រៀនវាតែងតែផ្លាស់ប្ដូរតាមមិនសតវត្សមុនដោយសតវត្សនេះហ្នឹងណាគឺការផ្លាស់ប្ដូរហើយគាត់ថាចំពោះគាត់កំពុងតែបង្រៀននៅ high school ខ្មែរហៅអីអាហ្នឹង high school ហ្នឹងវិជ្ជបណ្ឌល something មហាវិទ្យាល័យចាហើយដូច្នេះគាត់មានកំណត់ដែលដឹងថាក្មេងៗឥឡូវជំនាន់ហ្នឹងវាចង់បានអីវារៀនធ្វើម៉េចការងារនៅក្រៅមានអីខ្លះដូច្នេះគាត់ថាមានអ្នកខ្លះនៅក្នុងបូតហ្នឹងគាត់ធ្លាប់ធ្វើជាគ្រូបង្រៀនតែប៉ុន្តែ30ឆ្នាំមុនហើយវាអត់ដូចយើងឥឡូវទេដូច្នេះគាត់នឹងនាំ fresh idea នាំកំណត់ថ្មីមកហើយ represent ដែលតើអ្វីដែលអ្នកគ្រូកំពុងតម្រៀងឃើញថាកូនសិស្សវាត្រូវការអីខ្លះRight, you can see what their needs are. Exactly. And then now you're going to bring it and bridge it. now យើងនឹងតំណាក់តំណផ្សារជាមួយនឹងអ្វីដែលយើងអ្នកដែលត្រូវធ្វើច្បាប់ហ្នឹងឲ្យដឹងថាធ្វើមិនឲ្យវាត្រឹមត្រូវហើយនឹងអ្វីដែលគេត្រូវការកំពុងតែត្រូវការ Okay. Yeah. So ultimately, like I said, the field of education is changing so much. We've gone through so many changes over just the past 10 years, from what's known as No Child Left Behind to now what we call Common Core. And so all these policy changes are affecting not just my classroom, but I'm seeing my fellow teachers, especially math teachers, are struggling sometimes with this new method of teaching math. And so those are the experiences that I would like to bring to the board so that because I think it's very important that the board supports the teachers in the best way possible. Because at the end of the day,
education happens in the classroom. And at the end of the day, if our teachers are not being supported in the way they should be, then the kids are not learning as well as they should be. So that's what I'd like to do. ចាហើយគាត់ថាសង្ឃឹមថាពេលណាតែគាត់ចូលទៅក្នុងក្រុម Border Education គាត់នឹងអាចនាំសម្លេងរបស់គាត់ដើម្បីគ្រប់គ្រងដល់អ្នកគ្រូលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលកំពុងតែបង្រៀនពីព្រោះគាត់ថាយើងមានកម្មវិធីផ្សេងតាំងពី No Child Left Behind កូនក្មេងណាក៏គេអត់មានបោះបង់ចោលដែរធ្វើម៉េចឲ្យបានរៀនឲ្យតាន់គេឥឡូវគេហៅ something called common core គឺហៅរៀនអ្វីដែលយើងត្រូវការដើម្បីថ្ងៃក្រោយយើងអាចរកការងារធ្វើបានឲ្យមានជោគជ័យហើយដូច្នេះគាត់ថាចង់ឲ្យសម្លេងនឹងបានអ្វីដែល relevant អ្វីដែលវាមានការសំខាន់តំណាក់តំណងដើម្បីឲ្យបានរៀបចំទៅឲ្យបានមានខ្លឹមសារពីព្រោះគាត់ថាឲ្យម្ដងទៀតការបង្ហាត់បង្រៀនវាតែងតែបដូរផ្លាស់រហូតដូច្នេះគាត់នឹងឲ្យមានកំណត់ជួយភ្ជាប់នៅក្នុងការសំខាន់នោះ I have some questions that Sure. are kind of I wanted to see as representation as the representative of and overseeing the Long Beach. Long Beach is a very diverse city with a lot of ethnicities and stuff. And I have heard things about the dual language and stuff. What are your feelings about that? And I know that there's a large Cambodian population, and there are some talks about wanting to have, just like Spanish, we want to retain our cultural heritage as well as assimilate into the culture. What are your thoughts on dual languages, especially with the Khmer? We're going to have to wait for the answer. Okay. We're going to take a quick break. When we come back, we're going to have you answer. Perfect. Okay. Thank you. Sorry about that. សូមពីកម្មវិធីសូមសម្រាប់មួយផ្លែសិនបាទបាទសូមស្វាគមន៍ត្រឡប់មកវិញបាទ Cesar, can you please respond to the answer? Thank you. So you're absolutely right. We have 3,000 Cambodians, which is about 4% of the district in Long Beach. And so you're absolutely right. Language is such an important part of everyone's culture. And so I know that parents and grandparents want to make sure that they continue that with their kids and grandkids. And so I believe the dual immersion programs is absolutely important. Now, here's what I will say about that. If we want to see dual immersion programs, I think the community really needs to get together and push for those programs. So join the PTA and PTOs, join your school site councils, and really push for those programs, and that's how we're going to get it done. So I would advise the parents to come out to my meetings because that's where I also teach them how to join these kind of programs so that we can work together to build them. Okay. ចាខ្ញុំបានសួរសំណួរដល់លោក Cesar ដែលហើយពេលគាត់ឡើងទៅធ្វើកាន់កាប់ហ្នឹងតើគាត់មានកំណត់យ៉ាងណាពីព្រោះទីក្រុង Long Beach មានប្រជាជនមកពីគ្រប់ប្រទេសជាច្រើនហើយជាពិសេសខ្មែរយើងដែលមានប្រជាជនរស់នៅទីនេះជាច្រើនហើយយើងឃើញមានសាសគេដូចជាសាសរបស់គាត់គេមានភាសាដែលនិយាយជា Spanish ជាមួយហើយនឹងអង់គ្លេសរៀនជាមួយគ្នានៅក្នុងសាលាជាមួយគ្នាតំណាក់តំណងទៅហើយខ្ញុំសួរថាចុះបើប្រជាជនខ្មែរយើងចង់បានមានកម្មវិធីដែលបង្រៀនជាភាសាអង់គ្លេសហើយភាសាខ្មែរជាមួយគ្នាតើគាត់អាចជួយគ្រប់គ្រងហើយអារម្មណ៍គាត់យ៉ាងណាដែរគាត់បានឆ្លើយថានោះជាសំណួរយ៉ាងល្អហើយជាកំណត់ដ៏ល្អពីព្រោះនៅក្នុងសមាគមក្នុងទីក្រុងរបស់យើងគឺមានមនុស្សមកពីគ្រប់ជាតិគ្រប់សាសហើយភាសាជាការមួយសំខាន់ដូច្នេះគាត់ថាបើចង់ឲ្យយើងឃើញមានកម្មវិធីហ្នឹងយើងត្រូវតែគ្រប់គ្រងយើងត្រូវតែទៅប្រាប់គេបង្ហាញថាយើងចង់បានមានភាសាយើងឲ្យគេបង្រៀននៅតាមសាលាដូច្នេះហេតុអ្វីដែលធ្វើកើតយើងត្រូវប្រជុំម៉ែឪមេដាបេដាត្រូវទៅប្រជុំកន្លែងគាត់មានរៀបចំកម្មវិធីប្រជុំហើយនៅសាលាយើងកុំភ្លេចទៅចូលរួមក្នុងជាមួយគេមានក្រុមមេដាបេដាគេហៅ PTA ហើយមានគេហៅក្រុមវិទ្យាសាស្ត្រ PTO What is it called? Both PTA and PTO. PTO ចាកម្មវិធីហ្នឹងយើងចូលរួមទៅប្រជុំមួយគេនិយាយថាខ្ញុំចង់ឲ្យមានឃើញភាសារបស់ខ្ញុំមាននៅក្នុងតាមសាលាដែរហើយរាល់គេនឹងគ្រប់គ្រងបើយើងអត់មានសម្លេងទេគេអត់គ្រប់គ្រងយើងហើយខ្ញុំដឹងថាមានដូចជា Khmer Parent Association ឬមួយក៏ក្រុមខ្លះគេកំពុងតែរៀបចំចង់ឲ្យមានកម្មវិធីអញ្ចឹងដូចយើងទៅជួយគ្រប់គ្រងហើយបើចង់មានគេ contact you through your website ទៅ find out the meeting បើយើងចង់ដឹងថាមានគាត់នឹងបង្រៀនរបៀបដែលយើងធ្វើម៉េចឲ្យយើងបង្ហាញសម្លេងយើងបានគាត់អាចបង្រៀនឲ្យយើងបានI'm going to come back. Kim to lock my John real quick, and then we're going to go back to Cesar. តើគាត់យល់របៀបយ៉ាងម៉េចដែរចំពោះ Cesar ដូចថាចង់យកតម្លៃចង់យកតម្លៃគាត់ថាតើគាត់យល់ថា Cesar នឹងជាមនុស្សយ៉ាងម៉េចដែរហើយជាមនុស្សល្អជាមនុស្សរបៀបយ៉ាងម៉េចតើគាត់គ្រប់គ្រង Cesar ដែរអត់ទេ So Mr. Tony wanted to know what is it that you see in Cesar that can replace you or can take over this position. What are some of his qualities? What do you see in him that you are comfortable passing on these duties or, the baton? Yes, thank you.
his personal characteristics. He's honest, he's hardworking, and he truly cares about other people. And he has demonstrated that he can work collaboratively and positively with members of our diverse community. He can also work positively and collaboratively, as you said, with the other 4 members of the board and get things done. So that I like very, very, very much. I'm retiring because I'll be 73 years old when this term's in. I am. And my wife and I want to travel, and we'd like to travel to Cambodia, as a matter of fact. And it would make me very happy while we're on our travels to see a man like Cesar, who actually will be teaching in the classroom while he's serving on the board. He's the only candidate who can bring that real-life experience of what it's like to implement Common Core and all of these other policies, while he's also helping set policy. Okay. គាត់បាននិយាយថាចំពោះគាត់មានត្រីវិស័យដែលឃើញនៅក្នុងអ្វីដែលល្អស៊ីសើគាត់មានគឺថាគាត់ជាមនុស្សមួយដែលស្មោះត្រង់មនុស្សមួយដែលធ្វើការដែលមមាញឹកអត់មានរអ៊ូរទាំ hard worker ហើយមនុស្សដែលមានចិត្តស្រឡាញ់ដល់ប្រជាជនចិត្តដែល care ដែលយើងយកចិត្តទុកដាក់ដល់អ្នកដទៃហើយគឺថាមិនតែប៉ុណ្ណោះអានោះហើយជាការសំខាន់មួយហើយគាត់ថាមិនតែប៉ុណ្ណោះគាត់ក៏កំពុងបង្រៀននៅក្នុងថ្នាក់គាត់នឹងធ្វើការដែលយើងគាត់នៅតែបន្តការបង្រៀនរបស់គាត់ដល់ពួកកូនសិស្សក៏ប៉ុន្តែគាត់អាចនឹងធ្វើការនៅក្នុងបូតនឹងដើម្បីនឹង set policy គឺថានឹងធ្វើច្បាប់ធ្វើម៉េចឲ្យបានជួយដល់កូនសិស្សហើយគាត់ជាមនុស្សមួយដែលអាចធ្វើការជាមួយអ្នកដទៃបានជាមួយនឹងមេដាបេដាដែលគាត់បានឃើញហើយក៏ជាមួយអ្នកដែលនយោបាយអ្នកដែលខាងធំដែរដើម្បីនឹងតំណាក់តំណងមួយគេដូច្នេះគាត់អាចធ្វើការជាមួយទាំងពីរក្រុមដើម្បីឲ្យនាំគេមកចូលជុំគ្នាហើយដូច្នេះគាត់ថាគាត់អាយុ73ឆ្នាំហើយប្រពន្ធគាត់នឹងគាត់ចង់ធ្វើដំណើរទៅលេងនៅស្រុកខ្មែររបស់យើងកម្ពុជាហើយដូច្នេះពេលគាត់ទៅគាត់នឹងមានចិត្តថាអត់មានពិបាកចិត្តដឹងថាអត់មានពីណាបន្តការងាររបស់គាត់ដែលគាត់ខំធ្វើយ៉ាងល្អសម្រាប់សង្គមដោយសារគាត់ឃើញមនុស្សលោក Cesar ដែលគាត់អាចទុកចិត្តបានហើយគាត់បានដែលគាត់ធ្លាប់ស្គាល់ហើយឥឡូវគាត់ថាគាត់ដឹងថាមនុស្សនេះអាចបន្តការងាររបស់គាត់បានយើងសូមអរគុណដោយស្មោះចំពោះនេះចំពោះពីខ្ញុំហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាប្រជាជនខ្មែរយើងក៏អរគុណដោយស្មោះដែលគាត់បានជួយកូនខ្មែរយើងនៅទីក្រុងឡងបិចឬថាដូចជា2ភាគ3កូនខ្មែរយើងនៅទីក្រុងឡងបិចហ្នឹងជួយបានជ័យជំនះភាគច្រើនជាងគេហើយគាត់ក៏ថាមកពីជ័យជំនះហ្នឹងក៏មកពីក្រុមគ្រួសារដែរក៏ប៉ុន្តែគឺថាវាទាំងសងខាងនេះខ្មែរយើងថាផ្ទះដៃម្ជាគាត់លឺឯងបានន័យថាគ្រួសារជួយផងហើយគាត់ហ្នឹងក៏បានជួយផងដែរដល់ហើយយើងសូមអរគុណដល់គាត់ទៅហ្នឹងខ្ញុំចង់ត្រឡប់ទៅស៊ីសាវិញតើparent ឪពុកម្ដាយរបស់កូនយើងនឹងបើសិនជាគេមានយោបល់ចង់ធ្វើអ្វីមួយថាតើគេអាចធ្វើរបៀបយ៉ាងម៉េចដើម្បីគេទៅជួបជាមួយនឹង school board ដើម្បីឲ្យកែនយោបាយដូចទីហោថាគេចង់បានឲ្យរៀនភាសាខ្មែរនៅសាលាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងថាតើគេតាក់ទងជាមួយនឹង school board របៀបយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យ school board នឹងគេមាន policy មួយឬក៏នយោបាយមួយដើម្បីឲ្យបង្រៀនភាសាខ្មែរ So kind of there's a lot of things. He said, I want to thank you for coming. Thank you for bringing the news that the Khmer students are outperforming a lot of the ethnicity, and it's about 60% or something. They're doing very well. Yes, it is true that the work of the parent, but we also thank you up on the board that allow the opportunity for the students to have for education. And because he said not just one hand, but 2 hands come together. That makes it work. And he said he always wanted to ask him about Cesar going forward. If a parent or a group of parents have an idea, want to present to the board, how do you get that idea across? You know, for example, the language dual immersion. How do they really make that become a reality? Who is the point contact? Who do they connect with to have their ideas heard or their concerns addressed? Yeah, so there are a number of different outlets that parents can do to get that idea across. So I think once again, most importantly, they have to work with their local schools. They have to work with the parent organizations. They have to work with the site councils, which makes decisions for the schools.
And then they can also, and they should, bring those ideas to the school board meetings. And so the school board meetings happen quite regularly. And so the parents should come with those ideas. That way the board members know that there is a lot of interest out there for these ideas to take place. And so it's really, really important for parents and community members and students. Some of the best board meetings are when students come up and they give their opinions and their ideas. And you should see all the board members. They're really paying attention to what the students are saying. So everybody should come to the board meetings and share their opinions. That way we know what it is the community needs. What is the board meeting? So the more board meetings are, actually we have one tomorrow. But this will be aired later. So we have about 2 board meetings a month, and oftentimes they're on Wednesdays. Yeah. ចាដូច្នេះគាត់ថាពួកដែល board អ្នកខាងលើហ្នឹងគេជួបគ្នាមួយខែម្ដងថ្ងៃពុធខែ2 ដង I'm sorry ថ្ងៃពុធជារាល់ដងអញ្ចឹងណាចាហើយទៅដូចជាគាត់ថាចាប់ផ្ដើមដែលយើងចង់ឲ្យកំណត់យើងដើរ ឬមួយឲ្យគេលឺពីកណ្ដាលគឺយើងចាប់ផ្ដើមពី local school ពីកន្លែងសាលារបស់យើងដែលកូនយើងទៅនឹងឯងហើយយើងទៅ group ដែលយើងក្រុមដែលយើងបាននិយាយក្រុមអ្នកដាក់បេដាគេចាហើយជាមួយនឹង group parent teacher association or organization ណាអានឹងមួយហើយគេមានក្រុម site council នៅក្នុងសាលាហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលសម្រាប់ចិត្តសម្រាប់ការអីងារអញ្ចឹងណាដូចជាយើងត្រូវទៅហ្នឹងហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះយើងយកកំណត់ហ្នឹង ដែលយើងមានហ្នឹងយកទៅកន្លែងប្រជុំរបស់ពួកគាត់ហើយមិនមែនតែមេដាបេដាគឺហៅអញ្ជើញដល់ពួកកូនសិស្សផងដែរពួកគាត់និយាយថាពេលណាកូនសិស្សនិយាយអូគេខំសាប់យីកូនហ្នឹងពួកកូនសិស្សប៉ុន្តែវាក៏មានកំណត់ដល់ប៉ុណ្ណឹង right they're not just like non important kids so actually have ideas so you really pay attention Absolutely ចាដូចជាគាត់ថាកម្លាចិត្តទាំងម្ដាយទាំងកូននាំគ្នាទៅប្រជុំចាប់ផ្ដើមពីនេះហើយបើយើងកំណត់ហើយយើងនាំគ្នាមូកំណត់គ្នាយកកំណត់ហ្នឹងយកទៅកន្លែងប្រជុំគេដើម្បីឲ្យគេលឺដើម្បីគេដឹងថាអូមែនមានការត្រូវការកន្លែងនេះដើម្បីគេចាប់អារម្មណ៍ថាមានអ្វីនៅក្នុងសង្គមព្រោះចំណាក៏គេអត់ដឹងពីក្រុមណាមួយដែលមានអ្វីដែលចង់ឲ្យគេធ្វើឲ្យយើង Well, my wife Diane and I want to thank the Cambodian community very much. We've made a number of friends in the Cambodian community. You've been very supportive. We've gone to a number of events and we've really liked it. So we were very honored to be serving you during these last 8 years, and I look forward to seeing Cesar serve you in the same way, and I hope you give him as much support and goodwill as you gave me over the last 8 years. Thank you. លោកចង់គាត់ថាគាត់សូមអរគុណដល់ប្រជាជនខ្មែររបស់យើងហើយជាមួយនឹងភរិយារបស់គាត់អ្នកស្រី Diane ដែលគាត់បានមានការបម្រើដល់សង្គមអស់រយៈពេល 8 ឆ្នាំហើយគាត់មានចិត្តត្រេកអរហើយគាត់ចង់ឃើញការដែលអ្វីដែលគាត់បានធ្វើបានបន្តដោយការបានធ្វើដោយការគ្រប់គ្រងដែលយើងបានឲ្យទៅគាត់ដូចជាយើងនឹងឲ្យទៅដល់លោក Cesar ផងដែរ Okay, Cesar, your final thought. Thank you. So I would love to be Long Beach Next school board member because I believe that I will serve the kids faithfully. And I think being part of this world of education is one of the most important things that the community can do, that I can do, because this is really the heart of democracy. Parents have so much power, students have so much power, and I hope that they come to the table, and I hope to meet them face to face so that we can bring their voices and make some changes that are going to help all the kids of Long Beach. ចាហើយគាត់ថាគាត់សង្ឃឹមថាគេនឹងបោះឆ្នោតឲ្យពួកយើងដែលក្នុង area 3 របស់គាត់ហ្នឹងសង្កាត់ទី 3 ហ្នឹងលេខ 3 ហ្នឹងនឹងជួយគ្រប់គ្រងដល់គាត់ពីព្រោះគាត់ជឿជាក់ថាគាត់មានបេះដូងដួងចិត្តនិងបម្រើដល់សង្គមជាពិសេសដល់កូនសិស្សយ៉ាងអស់អំពីចិត្តអស់អំពីកំណត់របស់គាត់ហើយគាត់ថា the heart of democracy គឺថាបេះដូងកលការដែលក្នុងសង្គមដែលយើងអាចបោះឆ្នោតដោយមានសេរីភាពគឺអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបាននៅកន្លែងនេះគាត់ចង់គ្រប់គ្រងឲ្យកម្មវិធីរបស់នោះល្អហើយគាត់នឹងគាត់មានទៅយើងបានស្ដាប់ហើយថាគាត់មានបេះដូងចិត្តជួយដល់សង្គមហើយគាត់មានកំណត់ជាច្រើននឹងជួយហើយសង្ឃឹមថាប្រជាជនខ្មែរយើងកំពុងតែមើលនឹងgonna get to know him នឹងអាចស្គាល់ពីគាត់ហើយអាចទៅប្រជុំទៅស្ដាប់គាត់អីហើយនឹងគាត់ឲ្យគាត់មាន opportunity ឱកាសនឹងជួយបម្រើដល់សង្គមទីក្រុង Long Beach សង្កាត់ 3 ហើយគាត់សង្ឃឹមថាគាត់នឹងទៅជាខ្លាយខ្លួនទៅជាអ្នកបោះឆ្នោតគេនឹងបោះឆ្នោតឲ្យគាត់បាន I want to thank both of you to come on board tonight for us to have the opportunity to interview, to talk to you, and when you talk to people, you know who's smart and who's not and stuff like that. And for the
person that are sit on the high chair that give out the education curriculums and stuff like that. You need somebody that really know how, because you're driving that, and you also have the opportunity to pick the superintendent that's also running the board. So basically, it's kind of school board is kind of like one up high there. So I think that you're really good. I don't know if the doctor want to translate. We ran out of time. ចាដូច្នេះជាអរគុណដែលគាត់បានមកគាត់ថាលោកទូនេះថាគាត់ឃើញថាដួងចិត្តគាត់ទាំងពីរអាចជាមនុស្សដែលល្អហើយជាពិសេសលោក Cesar ហើយសង្ឃឹមថាគាត់នឹងអាចនឹងបំរើបានពីព្រោះគាត់ជាអ្នកមួយនឹងរើសដល់អ្នកដែលក្រុមចាងវាងណាអ្នកដែលចាងចឹងលោកខាចាងវាងចាងវាងធំដែលមិនចាងវាងទួយមួយចាងវាងសាលានេះចាងវាងធំមែនតើចាងវាងធំមែនតើដើម្បីពួកឯងបើមនុស្សយើងគាត់មនុស្សគាត់មើលទៅថាចេះលោកទូនេះថាមើលទៅសង្កេតមើលទៅប្រហែលគាត់ចេះមានកំណត់ដើម្បីនឹងរើសយកមនុស្សដែលត្រឹមត្រូវធ្វើការងារដើម្បីឲ្យបានសង្គមមានផលប្រយោជន៍ And I want to thank you for your words. And if people want to check out a little more about what we're talking about, they can go for Cesar4lbschools.com. And the election is on April 10th. And I really want to thank you for this opportunity. ចាការបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃទី4នៅថ្ងៃទី10 ខែ 4 ថ្ងៃទី 10 We shouldn't forget that because there's a Cambodia New Year's in April. That's right. So there's a lot ចាមកខែមេសាទី10ហើយគាត់ថាបើចង់ដឹងព័ត៌មានផ្សេងទៅ Cesar4lbschool.com នៅលើកញ្ចក់ទូរទស្សន៍នឹងស្រាប់បាទខ្ញុំសូមអរគុណដល់ទូរទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលបានតាមទស្សនាខ្មែរ TV តាំងពីដើមរហូតមកបាទសូមជូនពរឲ្យទូរទស្សនិកជនទាំងអស់ជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខប្រកបមុខរបររកស៊ីមានបានហើយមានសុខភាពល្អបរិបូរណ៍គ្រប់ក្រុមគ្រួសារបាទពីយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា